keu khawng a. Hello. Huai la sa maw. Huai la sa leng na ka di di maw. A la mun, a la mun, din din bang yung huai ba di tai di di di. Defense program di kual di maw. Defense program di kual di. A second division sa kual di ya. Second division ahi, tunia dance competition toh kisai a, ei Tualbuang a pen kha. Huai la, a hilou pen maw, ma tu ma ma di ve. Huai ni chiang a, second division a conduct nawn dia hi. Buan thei dan toh ka buan dia hi. A om lou den den la wa de den. Na wa kan sia di pa pa di. A tawm lam lam leh di pa pi di ta nai di sia nai ka. Huan a, tuni tak a, lehlam pan a, lawhching mah leh hang lehlam pan a i pi, i na teng pai mahmah ua, i khantouhna khat um in ka thei a, a kipahhuai mahmah lam pan i a, dan toh a thei nawnlou. Khantouhna khat a i, i kai thei teng in a kipahhuai thouthou a. Himahleh, tu tan a ka, designer te leh a model te ka bang ngak ding ken te kona kipahhuai kita. Judge lam bang kha computer a kilou ahih chiangin a, in taktak a kithei lou ahi nai. I kitheisiam tuah toh a ngai ding a, a ziak ahihleh, zingkhawng chiang a va i that that ding in a, i dress khawng leh thil tuamtuam kha hong buaihuai vek ding ahi a. Tena, Heutulian te om lai a, prize piak piak ding in a, hak tak a kithei leng, tun ahihleh, simple deuh in a, i suk ding ua, ken chiang a, prize la khat ding te leh. A simple i va chih hang a kha, a thupi lou hi tuan lou, thupi lou thou ahi, i na ngai in a, a i piak piak te dan dan a i lou leh hang kha, i kingetna tawntawn leh, i van ding ahi. Tawng leh bang tak na om lai ua. Tawng leh ui di ka thei di ka ki pal ba. A la polo, tu dia sia, ina ko dia. Lai sia, a la mun te la mun dia. Ka un te ka dia, din mun te mun dia. Koi loi. Kon tu puan di le. Poimoh mahmah, contestant, model te leh, designer leh, PP te, a di na hoih a. Lemna tu di sena, tu di manga, phalna den lou te na i la pia, i tu ma upa hoih mahmah mai a. I khawmpi sung a, zing chiang leng hi lai ding a. Video coverage bawl te phalna piak kei lou. Coverage bawl ua. Huan a still camera phalna nei te toh a la ua. Hiai ken leng deih ding a, i chih kha ding a. I deih ahih leh committee in a huchibang in dan a kibawl a, huai hon puang kei ding. Video copy a tang thei leh vet theih ding a, i khawmpi na deih ahih leh Jubilee Committee in a den chiah. hon kizuak khe ding ahi. Hon kizuak khe ding a, Jubilee Committee in a zuak lou, kuamah lei theilou, leh kuamah zuak theilou, chih kha dan a kibawl a. Huaiziak a Jubilee Committee in na deih ahihleh tawmchik in a kibawl ding a. Huai hon kizuak khe ding ahi. Huan a, still camera toh kisai in na deih ahihleh, Lamka Photography mun ah na et ding album ana koih ding a, na deih deih na va tel ding a, na va lei thei ding, na va order thei ding chih a paidan ka hon chian sak a, designer te, model te, leh mipi te, kuapeuh mai program sung a la hiam, a tangpi hiam, te hiam na deih uleh, tuabang dan kibawl ahi. Zingchiang in a, zingsang dak 10 in a, first session hong om ding a, dak 12 leh kimtan. Hiai a, khut honna Pastor Kinzang, EBC local pastor in nei ding a, Upper Lamka. Huan a, Jubilee Award, YPA Secretary Headquarter apan om ding a. Huan a, hiai a Council President nei ding a, hiai a i pawlpi PNCA President Pu H. Nixon, IFS retired nei ding ahi. Huan a hiai a Chief Guest nei ding a, Chief Guest ding in a Hill Area Committee a Chairman Pu N. Songdun ahi ding. Huan a cultural dance competition om ding a, unit te apan in a. Hiai ban ah group song competition leng om ding ahi. Huan a hiai a kal chiang a special number tam khawm tak om ding a, tuni a i unau YPA Mizoram representative hong kuan a siam ni tun tak a i lakte khat leh sak ut nai dia, zingchiang a i sim ni. Second session pen, dena no ki pan kuan ta wan na wai ding a. Hiai ding, tun tak kon kuan te ni si pa ke. Video cameraman te kiang a hon request ut ahi e. Mipi lak a mi et ding a i khah chiang in a, dena kithugente khong kha ana herkhiak dan siam leu chin chih ka hon ngen ahi. Tua ka gen pan chiah. Okay. Result a pek pah ta. Mipite leng a la pek pah, i tam lou leh tuan lai ua, huaiziakin a, result tuan ding ta, model te, model te tengteng, hiai dais a, khatvei a thak a, hong kilem a, na prize ding uh, a lom a lom a hong pha ding in a, ka hon chial a. Music. Hong ready ding a, tua chiang in a, model te, model te tengteng, hiai dais a i kilem ding a, result pawt mu ta in. Model te hong pai sung un a, hong kisak sung un a, prize donor te kon pawt ding a. Prize donor, a tam pen mah. Tuate, hiaite, hiai, hiai zah, hiai, hiai zah chih, a tamzaw in a, hon puang khe ta mai un a chih ziak un a, a min chauh ka hon puang ding a. Hiai a min ka hon puang ding a, ngaihtuah zaw leh. Pu Honubang Haokip MP, Pu N. Songchinkhup, Chairman HAC, Pu Khanthang Tonsing, Pu L. Thannon, Pu P. Singh, Pu Sentakam Guite, Doctor Tanglian, Pu L. Sanglun, Pu Doctor S. Haozel, Miss N. Chingno, Mister Sasi Bhushan, Bill Computer, Mister John H. Wanglian, Mister Stan Jamal, Mister T. Sangte, IPS, M. Thangchin Kamina, in memory of M. Thangkhatvan Guite, MPTR, Movement for Tribal People's Right, Loken, Ithak Zagum, Thangulian leh mi tuamtuam tamtak in a prize te a hon donate ua, amaute ziakin a, tuni'n a prize hoih taktak, prize pha taktak, Designer te hi a, model te hi ta leh, amaute piak thei ding i ngah man in a, amaute tua kipahna lian petmah. A tamzaw sem, tua a nei zahzah a tamzaw sem, Pathian in a bawl bawl ding in a leng i etsak ahi. Amaute tua kipahhuai petmah, kipahthu i gen ahi. Hi a, model te, music track lam a chiang in a, model te a ban a ban in a hiai a hong pai ding in a ka sam a. Serial number leng se lou in a, in random order, na hong pai ding dandan in a hong pai leng pai lou ngen. Sorry, sorry. Ka mangngilh kha zaw a. Pi Pau, Manipur's best internet portal, www.pipau.net, hiai leng prize hon sponsor uh ahi. Amau kha ka mangngilh kha uh a, huan a ka mangngilh nawn chu, Online Cable Network, Lamka Photographic Service, te leng prize winners ahi uai. A min ka puan khiak khak uh tampi te leng prize winners ahi ua. A tamzaw te'n a hon request ziak ua, a hon puan khiak khak uh ahi. Okay, music. Tuni a, a ban a, designer te, hiai a mabawl a hong bawl ding in a ka hon sam ahi. Designer te. Best Designer Award, hong gen petmah hi a, hiai sung a om a kinek huai a chi thei tou mai. Best Designer of the Tribal Heritage Traditional Dress Designing Competition for Young Paite Association, Golden Jubilee a Best Designer ding a kitel piak chu. Pai ta. Designer number 30. Eight. Woo! Sorry, sorry. Pui lou, pui lou. Pui lou, pui lou, pui lou. Sorry, sorry, yes, yes, yes. Buzeng na maw? Kei a khelh ahi zaw, kei a khelh ahi zaw. Hon ngaisiam un la, ka chi tak na. Designer number 9. Yes, boy! First runners up, co-designer, Miss Chingyue Lianjie. Second runners up, best designer, second runners up, co-designer, Chingkawe Ngailian. Okay, thank you. Yes, I got the better guy, so, A ban ah, designer consolation, a banban in a, ka hon hawm zungzung ding ua, nungakte'n a, tua prize. Okay, okay. Best designer, first runners up, second runners up te, malam hon mai kal ni, te hon suan ni na hon ni nai. Huan a dangte teng consolation prize i pe ding. Bye-bye, ah. Designer te'n a, nuna tu sa te tadi ua, model te a, a ban a yom man. Designer te'n sa. Ei, maw. Ei, sau di le le ya, maw. Mister and Miss Photogenic. Tua hi mahmah dong. Photogenic lou la om kei ua. A piantute leh a ha, a am hai petmah ua, a buai petmah ua. Huaiziakin a. Okay. Photogenic Mister, male photogenic Mister Kham Khan Siam. Female photogenic Miss Ruby. Prize. Best model. Model award, hong ding a. Best male model. Designer number 1 apan in a, Mister Lalboi. Jubilee Celebration Committee, Chairman Pu Chiangaipau, Charles leh Cash Award pe ding in ka sam ahi. Last night ahi. Wai, tu dan tu la tu no. Tau le nga le. Best female model goes to designer number 8, Roslyn. One, two, three, three. One, two, three. First runners up, male, Osama. Designer number 9, Mister Song Chin Hao. First runners up, female, designer number 1, Miss Lilian. Second runners up, model, male model, designer number 10, Mister William. Second runners up, female model, designer number 1, Miss Ida. Best model, first runners up, second runners up, male and female te, malam ah hong pai. Secretary in a hon sam nawn ahi. Best model, best female, first runners up, second runners up. Best model, first runners up, second runners up te na khut na tawi sang a lian zaw hi, na lawmman keu vot ka hi ua. Ruati, nong pai tu na. A banban in a, na hon hawm ding ua. Hiai hi, ka hon kipahpihna uh. Hiai ka hon kipahna uh, ka etsakna uh, ka hihtheih sun uh ahihman in a, kipak tak in na sang sak ka hon ngen ahi. Hello. Khat chu um hi ve. Khat chu um. Khat pen, i nang koi tau. Ni so chio. Oh. Oh. Okay. Prize hong gen dan zong ding a. Huai a nung apan in a, nung a pai Jackson thei masa ding ua. Program hong zong ding. Na tung ah kipahthu ka hon gen a. Model, designer, leh hiai a participant tengteng tungah leng kipahthu ka hon gen a. Tuni a organizer te'n a hiai teng lem khat leh a lak ding uh a. Hong pai tou un la, lem hong kilak ding zual un la, huchiin a. Hello. Program judge te, hiai program hi i zou thei ding a, a zou ta hong bawlsak tu ding. Oh, pa, i nei sa ding. Ka sama, aman a, a kha na nei sak ding a, tua khit chiangin a, hiai judge te photo session ban ah video interview na om ding ahih manin a, runners up, best model leh runners up te kha ka hon theisak khol ahi. Ngai un, unaute, sual diam diam a om khawm a, a nuam mahmah hi. Tua bang huai siam, tung Pathian. Huai tia, sa ka zo tawng lam, tua tu kut tia. Huai ka lu te ka kut tia ngon. Ka hehpihhuai mahmah mai ua. Na tate, tana, lamte na hon ngai dia. Tuni hiai tan tan lam di dia ken na ni na ken na dia na pa ni kong gen ahi. Varam Pathian tu ka Pathian. Na hoih a, nam leh te nangmah na hon tung ding a. Huchiin, tuni in, mun tam lou pi leh dai a omte, hiai mun a gawt an i lawm thei ding a, hun leh hun manphate hon pia a, koute kawmal veng leh kawmal khawpi a kawm ua, ka mihinnate uh leh ka phaknate uh leh ka theihlouh lai un, koute sang ka tawm na pi leh pi ka theih ziak leh pi. Van a om Pathian, Toupa Pathian, tutu a, Golden Jubilee manna a, hun paisa a, nangmah deihdan a ka khakte tengteng nangman thupina pang inla. Huan, tua hun hong pai tou zel ding a, nangmah ompihna leh tuahpihna toh, nangmah deihdan toh a i theihna dingin, amah hun pi in, hiaite tengteng ka deih hon leh, tuma a, tua lei Pathian na suah khan, hiai te tengteng. Ngai in, i mahleh, amau a leh, i bang a ka neih nawn lou nung un, tua, a dam lai, kong a vek koi dia hiam, kong dia hiam lou a. Lawm te pen, i thei ding a, hiai teng hon man dia pen, na min Pathian na kia i pa, hon dia hi. Bangkim nangmah thu zui in, tin. Honi na san man ka mau lei na ka pa ka ton kai tu. Jesu Khrist min in na kia kan tu. Amen. A tuna chief guest te, chief guest te toh, a hong kila ding ua. Kong lam a te buai ding an chen ni. Na khol, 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 dan nai, khol, dan nai, khol, dan nai, khol, dan nai, khol. Khol, khol, khol. Kia man nai lou, khol. Kia man nai lou, khol. Ngai zel lai. Zo ta hia, zo ta. Lai lu. Ele, ya. Muan mahmah. Kin mah bang in a, Heutupa Lal in a, best model hong tang a, tuni in a. Amah hi tua class 11 sim lel Rayburn College a kai ahi a. Amah toh neu khai hon dia. Ai le Lal. Tutung a best model na hihna toh kisai in a bang ngaihdan na nei a, nei hiam na tangmawh? Kipahhuai. Kipahhuai, kua kia kipahhuai ni. Kua na designer? Baby maw, baby bung lian kin designer ni hi. Ele kipahhuai lua. Kipai dio. Okay, bang. Okay. Ya, best model, Roslyn in a mu a. Amah hi tulel in a Apollo Veng ah a om a, class 10 zou sa a. Zong ki el lawm tak, ne lawm ziak a leng la hi. Ai le, tamlou i houlim chiang a, ai le, ai toh kisai in a, bang ngaihdan in a lak thei na lungsim a om a, pen a le. Ngaihdan chih le, ka kiging ta kei lua maw. Okay, ahihleh kua na designer? Ka designer, Esther Kimboi. Esther Kimboi maw, kipahhuai lua. Design siam, a mi le dik maw, kipak e le aw. Le ban a, oh. Ai le, hia, ha ha wa hia, amah Neruma ka om hia. Amah hi background Rayburn College mah hi a. Tulel in a Bhagat Singh Delhi a BA first year sim lel a. Ai le, Hau, na designer kua hia le? Remmoi maw, Remmoi na best designer le la maw. Ai le, kipahhuai a. Ai le, en la kina bang na ngaihtuah dia le? Ka sim ta, sim ta lou maw. Nang bang hilou na maw. Ai le, kipahhuai lua, oh, eten maw, ni kipak e. Thank you. Put your hands up. Ai le, Ninem. First runners up. Model a la, amah tulel in a Pearson buna om a, amah na class 12 zou a. Amah hi luang ding tak, el lawm tak, na mu le, mo form a ding a hong piang khat ahi. Ai le Nem, tua lang kisai in a, hi tena TV a leng zan lam a trial a na mu ta, na form in ko ya sa ti mahmah ua. Ni na gin tang mahmah ua. Bang ngaihdan na nei a le, na ngaihtuah kei ua, na lak. Surprise ua maw. Oh, kipak e le. Le, Jimmy hi second runners up a la a, tulel in a class 12 exam ahi a. Exam lel lel ahi a. A sang mahmah, a duang le sing a, singtang mah leng ahi. Ai le, na lak pen in a bang ngaihdan na nei a le, bang ngaihtuah na nei a le? Surprise maw. Ai le, kipak e, na lawm sam maw. Ai le, amah Tina hi nawn a, second runners up a la a, amah hi a ching a, a puan nei tu le maban a, mi sa te na a zat theih ding a hong kibawl sia ahi. Amah tulel in a beauty parlour boy in a om a, a inn mun uh le Rengkai hi. Ai le, Tina, hiai toh kisai in a, na designer kua? A designer baby Vivian Pula hi a. Ai le, lak in a, kipak, tuna kipak ding a pang. Ning ta lou maw, le la maw, mi le ching hon sau maw, ai le kipak e le, hon kipahpih mahmah hi, hon kipak e na. Tuna photogenic, okay, Ruby, amah hi a, photogenic a la, Ruby, amah hi veng nuam a om a, nen mai uleh photogenic mahmah, a taktak a leng genic ahi, a vek a genic ahi, ai le Ruby, photogenic na la hi. Ka kipak e maw. Ai le, na designer kua hia? Hena maw. Ai le, bang a, kitan om na nei hia? Nei diam lou. Hello, kipak leh aw leh. Leh mah siam ahi a, photogenic a la, kilawm leh kilawm a kuan a ken leh te, i maban a zat thei di khat ahi. Ahihleh siam, amah, kon gen sau lai dia, amah B.Com zo ahi a, B.Com sim bel ahi a. Tulel na IGNOU a, Sima Imphal Center a. Ahihleh siam, photogenic la, ahi a. Te ko lo, ahihleh la, ki bang ngaihdan a nei a leh. Ahihleh na designer non hilh dia. Ka designer. Nancy leh nu ahi, kipak leh. Leh, ya. I gam a ding a china Churachandpur a khat ve om na hi na toh, i gam a ding a designer siam pen. The best designer a la a, amah ni tuni na prize tam tak a la. Bang ahia i theihpih kei leh tam a tam kuan kha tu ni na kuan za a om ngei ta. Ahihleh Remboi ahi a, tulel na Tedim Road a om a, class 12 zo ahi. Ahihleh Rem, hiai di toh kisai na, tha bangzah, sum bangzah hon a sem hi mahleh. Kipahhuai lua. Ahihleh hiai di toh kisai na, na lunglut mawngmawng hia neu a pat, na lunglut chok? Ka lunglut mawngmawng ahi a, ahihkeileh hobby ka nei a. Hobby, okay. Huai, dawr hong ka ngak zel a. Acha, puan dawr. Siam, siam. A lei tia pan ngaihdan tampi tia maw. Ahihleh, kon kipahpih lou, Jubilee Committee te'n a, chibai leh kon buk ahi. Okay, thank you so much. Hiai a, designer, Churachandpur a siam penpen te, Lamka siam penpen te laka a zomna ahi ua. Tena hiai ban a te. Amau hi, hiai, heutu Nancy ahi a, hiai, heutu Ching ahi. Amau tuni na first runners up designer a la ua, i kipahpih petmah, Jubilee na kipahpih thu puang a. Ahihleh hiai toh kisai na, na nih un a, na hon dawng ding ua. Na nih ua, na na lunglut mawng uh hia, neu a pat competition leh, ana pai tou den kha ni leh kei. Kon dawng khawm khawm. Leh tuan pen kha, telephone a te kihou hou leh. Acha. Ka lung a na lo. A nih tuak ua neu a pat talent a nei uh. Telephone ki contact uh, hong lohching uh, hi dan hi. Ahihleh kon kipahpih petmah ua. Ahihleh, tha bangzah mawngmawng seng hia. Ngaihtuahna bangzah seng. Model te bangchi tak. Model te, tuam tuam a. Phai a pat te khat kon pia. Tang te Lamka. Leh a sevel, Pearson te khong, New Lamka. Te na Lamka. Phai leh Kal nih khong maw. A hotel te hoih thei a, den leh ka na interview ua, phai a, a line ka thei ua. Photogenic a maw. Kilawm thei mahmah mai, mipi te'n a, trial and protocol, TV a na en ua, mipi te'n a hah gen ua, na ua te, ka thei lam na chi ua. Non pa, ka tel ni a chi a. Na tungah ka kipak petmah uhi. Tun a first session hun tawpna i ding ta a, huai mai in a mipite kianga theihsakna. Second session hun hiai ni lam leh, dak 2 leh minute 15 kipan nawn ding ahi chih ka theihsak ahi. Tu in a closing prayer hun khakna nei ding in a Doctor Pinpuite i sam a, amah thumna hon neih zoh zoh chiang in a i first session pen zoh ahi ta ding. I lemtang bang in a, i omna pan a ni tou ni le. Pathian mai a i kun ding uh. Ka Pa van a om, na min kizahtak hen. Ka biak uh leh ka bel uh, van Pathian hing leh siangthou. Koute hon siamtu na hi a. Koute hon hehpihtu na hi a. Biak Pathian na hi a. Itna Pathian na hih ziakin, na min thupi phatin na kiang kipak in kipahthu kon gen uhi. Koute tengteng, nangmah siamsa, nangmah suak ka hih ban un, khovel a tunga thil om tengteng nangmah suak ka hihna lai ua, huaite tengteng ziakin thupinate, pahtawinate, lalnate kon pia uhi. Kou YPA te, nam niam, tuantual, mite sikden, nam mawlte leh daikil kal a mite theih phak louhte himahleh ung, na hehpihna lamdang tak na hon pia a, hiai tantan, hiai zahzah, hichibang zouzai na hon ompihnate ka muh ziak un leh na vualzawlnate ka don ziak un, na min thupi phatin na kiangah kipakin kipahthu kon gen uhi. Pa Pathian, hiai tantan non pi ngal a leh, nangman ka maban di ua, amau hong pi zel lechin chi'n kon ngen ua. Kum 50 hialhial ka nung ka ma, ka ziat ka vei ua non kian nungin, maban a leh tam ka sem, ka poimoh lai ua, huaite a leh hon taisan lou dingin na hehpihna ngenin hong thum uhi. Hun ka mansate ua, heutu hoih taktak, siam taktak, pil taktak, thei taktakte non piak ziakin, hiaite ziakin leh na min thupi phatin na kiang kipakin kipahthu kon gen uhi. Hileleh mihingte ka hih chiang un, sim zohlouhna, siam zohlouhna bang om kha kha ding. Huaite tengteng ah na zahngaihna, ngaihdamna, ngaihmaina hon pe dingin na kiang hong thum uhi. Pa Pathian, nangman hun hong tung zel ding a, heutu hoihte, heutu siamte hon pe tou zel inla, a nuam leh a haksa a leh, kou mipite hon pi siam ding hon pe tou zel inla, mipite leh heutute zuihdan siam a, zahdan siam dingin, ka poimoh chiat uh heutute in mipite hileh, pilna lungtang, theihna lungtang hon pe chiat lechin chi'n na kiang hong thum uhi. Ka program patnate uah, dal theitu, sunawngkai theitu tampite a pat a, hun pha leh hun pha hon piak ziakin na min thupi phatin na kiang kipakin kipahthu kon gen uhi. Pa Pathian, nangmah deihlouh dan a neih kha kua lam hun ngaidam a, hun hong ka neih laite tengteng na khut thilhihtheihna a hon kemsak in, hiaite tengteng na Tapa Jesu min in ngenin hong thum uhi. Amen. First session zoh ahi ta. Hong kisate office Office a Coordinator Steward hong kimu thei dingin zak sanga leh theih sanga i bawl ahi.